Mnie kurz już mnie głowa boli. Dobra, nie bieda. Fajnie, żeście nas sam nawiedzili. Są my obleczeni troszkę inaczej. Sam mamy hopiona, który się zajmuje tradycyjną śląską czynnością, to jest przeglądaniem TikToków na telefonie, a sam mocie gospodarza z rozbarku. Dzisiaj my są fajnie obleczeni w stroje tak zwane hopskie. Konkretnie to są stroje rozbarskie. Takich strojów śląskich na całkiem Górnym Śląsku było siła, bo inkszy jest strój rozbarski, blank inkszy jest łopolski, inkszy jest raciborski, pszczyński, cieszyński, one się jeszcze więcej między sobą dali tajlują, a i taki strój rozbarski też był blank inkszy na rozbarku, inkszy był na Dąbrówce, inkszy był na Pekarach, a inkszy był na Cidrach. Kaś pół roku temu byliśmy w Muzeum Górnośląskim w Bytomiu na takiej wystawce o śląskich strojach, no ale coś innego jest coś obejrzeć w muzeum, a co innego jest to obejrzeć, jak się to godo na żywym organizmie. Wiadomo, że inaczej człowiek był obleczony, jak się to godo na bez tydzień, jakaś show, a inaczej był obleczony od święta, jak się szło kaś na odpust albo na jakiś inszy fajer. Sam mamy hopiona, Patrycja. Jak tako śląsko-rozbarsko hopiona była obleczona. Na głowie Patrycja ma wionek z fajnych sztucznych kwiatków, to się nazywa galanda. Z galandy zwisał z tako piękno w też taki muster z kwiatków szlajfa. Patrycja ma na siebie obleczony elegancki biały kabotek. Na tym kabotku ma wierzcheń. Pod tym wszystkim ma kecka, pod tą kecką jeszcze pora spódnic. I to się werci wspomnieć, że kiedybyście widzieli z taką hopiona, takie hopiony i obejrzeli, jakie one są srogie. To nie ma tak, że każda ta hopiona może żyć choby kachlok. I no, ona ma tyle tych warstwów, tych kecek, bo tako śląsko baba, tako śląsko hopiona miała być rzęźno. Czyli tako srogszo. Teraz jest taka moda, że dziążki mają być takie ciankie choby piska, a w tym czas jednak właśnie, byśmy to powiedzieli, to było takie modelowanie sylwetki. Tam o spódnica, tam mokecka i na to wszystko na wierchu Patrycja ma obleczono z opaska, albo inaczej się też na to godo fortów. No i kaś tam jakieś moszczewiki, no sam Teroski prawie nie ma szczewików. No i tak jakże w godą taki strój, taki hopiony różnią się nie ino w zależności od tego regionu, od tego miejsca, czy to były Cidry, Rozbar, Pekary, Dąbrówka, ale też różnią się w zależności, powiedziałbym, od sztandu cywilnego. Kiedy Patrycja nie była panną i no byłaby już mężatą babą, to na głowie zamiast tej galandy, zamiast tego wianka miałaby chustka, czerwono chustka, purpurka albo żurok. Zamiast tego wierzchnia miałaby obleczono taką z długim rękawem, przeważnie czarno jakla i jakby kaś wyłaziła na mszo albo na odpust, albo kaś to się by okryła jeszcze chustką. Tych chustek było pora rozmaitych sortów. To mogła być merynka, mógł to być plejt, szpigeltuch, szaltuch. No i tak wygląda taka hopiona w stroju rozbarskim, albo inaczej zwanym stroju bytomskim albo górzańskim. A jo sam przedstawił takiego rozbarskiego gospodarza. Co ja na siebie mam obleczone? Mam białą koszula z kraglem. Pod tym kraglem mam jedwabka. Przecież muster i farba tej jedwabki zależało od tego sztandu cywilnego. Blank inkszo ta jedwabka miał kawaler, inkszo ta jedwabka miał drużba, a jeszcze inkszo miał już majorentny mężaty hop. Żeniaty hop. Na ta koszula mam obleczono taką westa, która też zależnie od regionu ma rozmaite nazwy. Bruclek, bruclik, brzuślek. Ten bruclik ma eleganckie, takie richtig majstersztyki knefle i w oryginale na każdym tym jednym knefliku była pokazano inkszo jakoś praca w polu. No i nie bieda, bo znowu nie bieda właził na stół, no ale samą obleczone żółte galoty, tak zwane jelenioki i wysokie czarne szywiki, do których te jelenioki ma wpuszczone tak zwane kropy. Mógłbym jeszcze mieć nie żółte, ino czarne galoty, tak zwane bizoki, a szczewiki niewysokie, ino niskie sztyblety. Jakby kaś wyłaził z chałupy na głowa, by się mógł oblec hut, tak zwano kania. Chyba że wyłaziłbych we srogim mrozie, we srogo zima, to na głowie miałbych taką rubomycka tchórzówka. Na to jeszcze z takim długim rękawem mógłby się oblec tak zwano kamusola albo kamuzola. Takie stroje już no, we większości idzie powiedzieć, one zanikły. To nie jest już taka nowość, bo te stroje już zanikały jeszcze za czasów niemieckich. One się najdłużej trzymały tam na takich rejonach no, typowo wiejskich, bo tamka jednak była ta industrializacja
kaj to się wszystko rozbudowywało, no to ludzie jak ciągli ku miastu, no to jednak ku takiej modzie europejskiej, typowy taki jakiś ancuk, szaket, koszula z kraglem, binder i tak dalej. Bez to te stroje się utrzymywały tak jak godą w takich miejscowościach sam w okolicy jak Rozbark, Dąbrówka Wielko, całkie Piekary Śląskie, Radzionków. Ktoś klupie. A dzisiaj ludzi obleczonych jeszcze w takie tradycyjne śląskie stroje idzie obejrzeć bez przykład we Boże Ciało na Lipinach w Świętochłowicach, albo za niedługo w bytomskim Rozbarku przy kościele świętego Jacka przy Święcyniu Jodła. Ten strój został mi pożyczony od pracowni Merynka na Świonach. Jeszcze żech nie jest w sztandzie za własne pieniądze się taki lajsnąć, no ale na bezrok obejrzymy. Można sprzedom nerka i byda mógł. Dziękujemy pięknie za uwagę. Lecymy. Co sam będziemy siedzieć, to już jajca nie wysiedzimy. Trzymcie się, a chowcie się i nie puszczajcie.